Europäescher Filmindustrie weider ze erméiglechen, fräi a rentabel ze schaffen. Et wier nämlech kontraproduktiv, wann déi Produktplazéierung an Europa fir de Fernseh komplett géing verbuede ginn. Et sinn der och, déi dat gären hätten. Mä wa mer dat géinge maachen, dann hätte mer, wéi an aneren Dossieren, näischt geschafft, fir datt an Europa nach ka gutt Saachen a gutt Filmer produzéiert ginn, well se jo da keng Sue méi hätten dofir, während d'Amerikaner, d'Japaner an och anerer da lëschteg weider kënne produzéieren, well si déi Einnahmen nach ëmmer hätten. An da kréiche mer Eben wëll et net méi esou vill an esou gutt europäesch Produite kéint ginn, da kréiche mer eben méi amerikanesches a japanesches an aneres ze gesinn, wat mer jo net wëllen. Déi kéime mat hire Moyenen iwwer d'Ronnen, eis net. Ëm esou Saache geet et am Europäesche Parlament an dat sinn héichtechnesch Dossieren, mee ech versichen alt ëmmer, Iech déi e bëssen méi no ze bréngen, fir déi, déi sech net mussen dagdeeglech a jorelaang dermat ofginn. Mä ech mengen, dass Dir alleguer géingt verstoen, dass mer an all deenen Dossieren awer och nach musse mat Verstand operéieren, an ech versichen dat natierlech wäitméiglechst ëmmer ze maachen. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren.